Bro, pernah mikir nggak kenapa otot itu tumbuhnya pelan banget? Kayak kalau bisa sih pengennya otot itu responsif kayak pemerintah waktu ada isu viral. Langsung gercep banget gitu bro. Sayangnya badan kita nggak punya mode rapat mendadak biar otot langsung jadi. Jadi gini bro, tiap lu latihan beban, serat otot itu ketarik ke stres dan kena micro damage. Tubuh langsung bilang, santuy, kita perbaiki. Tapi bikin lebih kuat sekalian. Disinilah mTOR dan IGF-1 jalan. Nambah produksi protein dan ribosom. Biar otot punya stok bahan bangunan kayak aktin dan miosin buat makin tebal. Awalnya, yang naik dulu itu koordinasi saraf. Ibaratnya tubuh rapatin strategi dulu sebelum bangun proyek besarnya. Baru setelah itu hypertrofi mulai kelihatan karena sintesis protein makin dominan. Oh gitu. Iya bro, ternyata otot gede itu hasil kerja keras tubuh level dalam, bukan keputusan kilat. Kalian ngerasa progres latihan kalian udah naik atau masih tahap rapat koordinasi bro?